morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke adap pensi video semar po dei, non gakhir kapaso loklo ju gakhir kejun bong par ke hedi. Gakhir jun-e chot nelitum pipi si keklem anang langdun momang kecheng pen chit an neli hedi video he. Hello everyone, a very good morning to you all. Ne mehang pilo chivit pulote ne hedi makhan, gakhir makhan hedi. Gakhir makhan si hedi kachihi. Hello everyone, a very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Ne mehang pilo kachivit pulote ne hedi makhan si kachivit jo, makhan gakhir a makhan hedi. Laso pachivit pen hedi non 15 minutes an chibi pong parsi face wash kori po. Pini ke adap prang pensi hedi video semarlo, pipi si nelitum keklem anang lang ba mo kecheng pen kechit an tangte. Ingki ok, ari apo kevan polo di tubi he. Jo. Abo sok ta dolo chomi pik po lake. Iklong bo ok ke fresh hedi. Pini ke laso ok ta ko pipi koson son ne ketun jinang langdun bom non dei. Kechomi ji hedi. Nepei vangpo non, nepei hedi. Hem pen daksi vangpo. Parke alang nangthanpo to ho kopisi keklem nangji ma laso ok. This, jo. Local hedi, pukhuri, oh, pukhuri along kali lake hedi. Hidi ajo si ketur jo. Thepik pik di. Laso ok ke puthi pusi nelitum ke pupu. Ke laso su he ho. Laphan abang ke muva pu, puthi pen muva mix chikung ta do jo. Chikung ta do. Sob mix lo. Anta bisi ke puthi si ke-ongnei lo jo. So, ne mehang ta hedi, pilo pupo gakhir amakhan kachivit pen hedi non hedi krenglo, lasi ne mehang abang chingbur dampo, nang langdun bom non dei. After washing a result nang langdun non, koson ma me ma, mane clean ma clean clean ma nang langdun non dei. Lasi ne mehang chivit vit jo. So I will be drinking milk. Jo. Ke-ong hedi. Ne non gakhir junpo pulo. Pang elim lo mati di. Gakhir junpo mati di. Anpar ke kam keklem suru. Ne sopo ta mek jang jo non abang ke hedi. Jo. Ne abang la jundetpo. Lasi ne ta do-un long ke. Din tu ta klem un lo kam. La jundet te din ta kam klem un long par ke jo. Ari ta mek kejang ko ne abang ke, lahai chepatang serakpo. Par ke lang ok itu nangji dolang, ingki ok ta tu nangji, ne tu nangne, ne ingki ok ta dolang. Ya. Ne mehang ta glow chet lo kali ma. Ari a-ok reng me oi. Mek jang joi si dolo. Hedi, tomon ke-ong ong ma jo ingsam pik mati di, ari ta ok reng no thusi lo lasi ne ke. Baking pensi hedi, ison son akam keklem lo. Tipo, non ok ok fry mang de. Jo, singjam do hi lo. Ha, chepula. Ta, mo pen hedi. Gakhir kejunpo ma ari amek phrang da. Ha. So-o de pa. So-o de nang juni ma po. Mama pen ardi gakhir kejun. Gakhir pime bo guys, baby, ardi aphan. Okay, fry lo ko marli. Oh, opa. Kitchen si dolo jo de, kitchen si dolo. Okay, fry si chui puja lo jo, ok si ke fry lo bini. Hello everyone, a very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Kadokave tame phunlang pusi mathalo. Pini netum abangke adap prang pen jodi kam dochet asapso hedi dongka benglang kedamji puja lo. Langlo guys, laso jamborong he langmepik di. Ne methang si kethak jo, kelang meso ta kali. Adi aning kehai aphu kesung. So we are on the way. Netum non hedi dongka dambom. Kopuna tovar heno ma didi. Amat lapu jo. Tuliram Ronghang CM sir atum arong pensi kevang. Halake Mongol Ronghang ahem lo de, non just nangkepar ke. Lake field lo jo. Dak tang ko field do yo di. Artu kekang. Ke non aphrang asapso damchot lonte Ronghang hem pade lake jo. Par ke lapu dam lonte hospital road lo, par ke hadak Sariali lepo. Par ke konat ne kedamji nanglangdunbom na. Labang ke hospital lo de, Dongka hospital lo, civil hospital. Netum ta mane, netum si akleng lo, lang bang ave te ave te lo. Sariali lo lake jo. Nang hedi pai. Thong nokbe arjap tan na jo. Na beng lo ke kedam. E bor ko-an nangni lake? E bor ni ponpi noi, ne pai atum anta. Hey, this is your pini. Tang-et-lo lang. Chechok le mo de. Popo. Chechok le mo. So, pini ke hedi ok kangthuji puja lo lo along. Pini ke hedi lo alongsi jo lang ok munar lo, alang ok hedi, to dap alang ok hedi. Ladak si kangthuji puja lo jo. Me along hedi kangthuji. To. Jo. Nang thai no. Ithan ta paklang oi. Di. Kecham tang mo mati. Pila? Hai? Pila? Ni bubu. Nalo deka. Hai, Papa. Badminton patu pu than. Jo. Hai lo ma, adung an, adung an. Jo, current ta damjui lo komarli, jo, adung an, adung an. Jo, this is tharmi de kecham, birik, harson hanso, ketok lo de, hanso kepidun de, hanso kepidun de, chungo da sisi. Jo. So very yummy lo, lason ke chumit tang lo komarli. Par ke ingki jokdun nangpo. Ingki jok andi. Par ke, guys. Jo. Ne abang ke hedi birik dokok mat, ot hai hedi lo de, kong-er dokok mati di. Kong-er ne lo na char bai pulok lo. Sitame lake mo hedi, men-er ajat-er ta he. Pilo pupo. Mix me mati di, tum me mati mo men-er ajat-er ta. Lopong ke kreng lap lo, lopong ke jok longle-det lo. Jo. Tani hana paklang tha. Lopong ke kreng lap lo, lopong ke jok longle-det lo lasi. Lason lo jo. Dhania masala do tin ma? Do ola. Dhania masala mo anta chong lo. Kali non, non dak pu. Jangthu kimi pichom ma? Pichom tame. Jangthu kevai ta hedi asap so. Nepei kitchen alongsi do de neke. Okay, koson lo hala. Kiba ke. Alo ta pakni jo. Lake rok aphan, kerak aphan kepai. Son ajat ma. Jo, guys. Joypik. Wow, kerahi along dang-et lo jo de. Tangke me kethek. Nang sabun pen ari sarsam nang yan ta. Usu he. Sarsam nangpo va. Kelan. Kelan bura. Chok lo bok. Oh, moment, enang paklang pa de, nang abang ke kangchulok lo. Ne abang ke ardi hat. Karbak nangpo ardi ne lo na, charbak kangtung lo. Where is ardi? Pini pen kejulok lo lake jo. Papa, papa, anap ta do. Uli, li, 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 uli. Ne non ardi pen juilang de komarli. Alongso pichetong nang, hala ok kangthu ta kemen pong par ke. Wow, kelang me he jo di papa di. Me kethor long ma. Pilo lapuson kevai? Soup he pen dali ke soup. Hanlang he. Lasi hanlang lo ha ba. Darang lo dun po mani tum phan. Oh. Ta asap so. Asap so kan so. Pano pa? Isram. Ok, ok. Paracetamol pacho noi. Paracetamol ta pacho na pa. Oh, po, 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 po. Pesar, pesar, puthata. Sorry. Hello, ardi putha pa? Hello. Nang baba ta pura be pin lo tang. Mane? Labang ke nephan nang-elo dun jo. Labang ke nepei dun lo. Chok lo bai. Chok lo bai. Ong ulo di. Ong ulo ke jo. So human lo ke. Tun tun men men. Hai. Ma chopo ma pa. Populo guys, an chopo pulo ingki ok pen jo kecho-me. To ta kali jo nangning dok ma dok de ma nanglitum ke, neke nening kedok mai lo ingki ok. Arleng do-e mati di pini ke lasi asap so velo. Ketun hedi pen aphan ta bithu kok lo. Athema ok kangthu ta dolo mati di. Labang ke, ke fry lo de, ingpar ke jo labang ke ketup, ke-up tang hedi chutney ketok jo. Labang ke ke-up tang chutney ketok lo birik, harsun kelok, dhania pisi hedi. Labang ke, ke chutney lo, labang ke ke fry lo. Kecho-me, soji ma. Langdun nangpo. Tina. Paklang tha hor ta. Labang ke atumi kedang ahor, atumi an kedang ahor lo jo de. Kangnime he komarli. Langdun nangpo pina. Pina ta prangdun nangpo, arni kangsam sok nangpo. Kangduk aphan phi phu atum aphan kachingdukji pu lasi. Hor arlang ta hedi tun chom. Ha? Iya. Min elo ke lake non dak dali sambhar mari phit na. Lake ulai ya nangpachun no ho. Lake ulai tha nangpachun noi. Dhuniya bo jokdun pre lo komarli. Ingbeng bidetlo ketot angsi ma hedi. Jo. Honda chohai niki, athema lake chikot kak mati, dinglai lui kali mati di jo. Chok. Oh, chok. So this will be so yummy. Pupulu, hala dia pe kelok lo tu belobok. Ardi kulu. So my dear friend, laso video ke ladak ansi kangtonlo, non abangke an choi rajat et hedi. Kesang bo pulo ardi ke non anta mek jangjelang komarli kejui lok lang ardi ke hedi, anta me itum abangke mek pajang bor-i nangpo athema apor do-olo mati di. Tangte mo next video along chetong chulunang. Kadokave aphanta dome thakme. Dei ha.